konektá Aruba, Martinique, Antigua, Puerto Rico i Boca Raton na Florida. E desaroyo aki a trese oportunidat di por konektá Kòrsou tambe riba Celia pa medio di un ekstenshon. Aruba ku Kòrsou tabata tin un partnership pa hopi aña pa loke ta trata telekomunikashon, antes UTS. Awor aki, Setar ta kontentu di por reinforsá e partnership aki e biaha aki ku Aquatel i Gobièrnu di Kòrsou. Awe mainta na Setar Cerro Blanco nos tabata presente pa hiba entrevista ku direktor di Setar, señor Roland Cruz, pa duna di konosé loke ta trata e akuerdo aki. Pa nos ta momento di hopi orguyo, pero tambe momento di ta hopi kontentu tambe. Pasobra nos a logra ekstendé e kabel Celia pa loke ta Kòrsou. En Kòrsou tambe bira parti di dje. Pero e mas bunita di esaki tambe ta ku eindelijk nos dos islanan a wòrdu konektá ku otro tambe i nos dos a wòrdu konektá tambe ku Merka direktamente i kreando posibilidatnan nobo pa e islanan tambe. Nos ta diskutiendo ainda tambe pa hasi mas ekstenshon tambe riba e kabel. E dianan aki ta tur dia ta bai te lat anochi trahando pa nos kaba e e ban pone asina e ultimo bisa picture di e kabel. Awor kinan e ta bayendo Antigua, e ta bayendo Martinique na na ayanan, e ta pasando Puerto Rico, Merca, e ta Aruba, awor e ta Kòrsou tambe. Ke nos ya nos ta birando sinku, pero nos ta nos ta bezig ta oumentando, nos ta spera tambe den e próksimo dianan anunsiá mas un dos tres paisnan ku mas ta pega riba e kabel. E ta hasi e kabel hopi interesante, pero no esei tambe e ta krea e ora e ta un manera tambe ku Aruba ta krea su su ret internashonal. Pasobra hopi bia ora mi splik'é por ta hopi bia mi ta splik'é en detaye, pero nos tin ku imaginá nos mes ku un kabel submarino asina, ku un kabel tirá e ta e ta e tin un hel un bou lamá tambe tin un bo bisa seronan i valeinan, anto ta wòrdu buská e ruta ideal pa tir'é. Anto e ora e ta ègt wòrdu bahá, tin ora miles di di meter abou, 5 kilometer, ora 6 kilometer. Anto e ora e ta wòrdu poní abou, e tin su repeaters na meká e tres 400 kilometer pa pa e señal wòrdu versterkt. I e ta e forma mas mas usá pa internet i pa komunikashon. Pasobra imaginá bo ta hende no por imaginá su mes, pero wak Aruba ta tin tres manera ku e ta komuniká pa mundu. Bo tin bo bo waf, bo tin bo aeropuerto i bo tin e parti di telekomunikashon. Si e si bo no tin eseinan, no so tin niun aktividat ekonómiko. Ke awor e parti e ta a bira serka, lo e kaminda un hende tin ku kome si, bo tin kuminda, bo tin bankonan, bo tin bo tin si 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 bo tin hospital ku ta parti importante di bo ekonomia pa bo por biba, pero pa bo por komuniká awor tambe ta mesun kasi mesun importante. Pasobra sin komunikashon no tin ningun bedrijvigheid, ningun ekonomia, ningun aktividat ekonómiko, ningun negoshi no por traha. Anto esaki ta loke nos ta poniendo awor ta e e blueprint pa aña 27 pa 50, long term. Nos tin otro kabel tambe ku ta tuma te aña 2040, pero esaki ta bai te 2052. Pero e bunita di esaki tambe ta e ta echt kabelnan fibra óptikanan ku ta kore stret tambe, ku no tin pasa niun lugá. Aruba sali bai Merka, Aruba Kòrsou, nos ta spera pone un par isla mas serka, Merka pa pa Antigua, Merka pa pa Martinique, Merka pa Puerto Rico, ke ta echt kabelnan dediká. Esei ta e e e bunita di esaki dediká. E kolaborashon aki ta reflehá e vishon kompartí pa traha huntu pa un futuro mas inklusivo i mas konektá digitalmente pa nos islanan. Invershonnan manera Celia ta garantisá ku e islanan ta konektá na e Global Data Networks. Connection Global ta krea oportunidat pa sostené demanda digital. Despues di algun luna di kooperashon intensivo i den un tempu rèkòrt, a tuma lugá e firmamentu di kontrakt entre Setar i Aquatel na hermana isla Kòrsou, dor di direktor di Setar, señor Roland Cruz, i CFO i Acting Director di Aqualectra, señora Inesia, representando Aquatel. Esaki ta un momento historico pa nos islanan. Data, comunicacion, infrastructura, tene nos islanan comunica cu mundo ta vital pa nos economia y tambe pa nos hendenan, pa nos desaroyo. Pues ta hopi hopi importante pa e inversion aki tuma luga, pa e capacidad di data aki por yega na nos islanan, anto pa asina nos por sigui desaroya. Bo pensa den diferente manera cu nos por desaroya door di tin e capacidad aki, riba areanan medico, di media, educacion, turismo. Dus asina tanto area cu nos por sigui desaroya riba. Dus ta historico pa nos islanan. Un dia sumamente importante, anto como Aquatel, anto mi kier pa acepta mesun cos, nos ta orguyoso di ta parti di consortium di Celia. E ta eigenlijk consolida nos futuro como compania di telecomunicacion pa e siguiente 20 pa 30 aña. Exacto. Semper Setar cu Corsou a traha hunto, antes UTS, UTS a wordo bendi, y cu esey tambe e kabelnan a wordo bendi cu ta drenta Corsou, pues ta importante tambe pa nos cuminsa construi back infrastructura aki. Aquatel, un compania cu recientemente a wordo incorpora door di Integrated Utility Holding, cu tambe ta subsidiario di gobierno di Corsou. Nos a adkeri esaki hunto cu Setar, como trahando riba e base cu ya caba tabata tin cu UTS, e colaboracion cu UTS y Setar, awor aki Aquatel y Setar. Pa Aquatel ta e prome kabel di Aquatel cu ta conecta nos como compania of nos como pais na Merca. Dus anto nos tin independencia di otro companianan, dus cu nos por dicidi nos mes riba e kabel con ta bay Merca y cu cua capacidad nos ta haci. Dus for di perspectiva e ta echt un punto hopi importante pa nos. Ora nos traha Celia, nos como Aruba tene cuenta cu nos ta bay sea Corsou of ta bay Venezuela pa den futuro of Colombia si bo pa esey. Nos pone capacidad riba kabel, kabel extra pa haci esey posibel. Corsou ta e prome opcion, pasobra nos sa cu nan tambe ta interesa den esey y nos a logra. Discusion un hopi dificil, mi ta bisa cu door cu tur dos partido tabatin y Corsou ta hopi convenci cu Corsou cu pa Corsou sa ta un bon algo pa haci, nan lo haci. Mas cu tambe tin mas pais cu ta pensa, pero bo tin forma tambe. Y gobierno di Corsou, den e caso aki, a pone, ban pone asina, su mes den un situacion cu e lo garantisa, e lo yuda su compania cu Aquatel, Aqualectra, pa si cualkier ora nan ta den proyecto aki cu mester fondo, nan lo yuda nan cu fondo. Esey ta un parti importante di dje. Y e trabou ta bay sigui, pasobra esaki ta un stepping stone, pero ainda tin mas trabou cu tin cu sigui pa na 2027, di berdad, ora ora kabel yega Corsou, cu nos conecta na landing station y asina nos pueblonan por tin pa 25 aña por lo menos un highway riba e kabel, no sé, un banda, ancho di banda, y tambe speed. Esey ta awor aki ta conta, mas speed, mas bandbreedte, esey ta duna un edge den e parti di negoshinan cu bay subi riba kabel aki. Kiermen algo en berdad un inversion pa nos pueblonan, pa e futuro di nan. Kiermen awe nos ta pone un base pa nos futuro y nietonan cu bay disfruta di loke cu nos ta firma awe. Na fin di siman tras di lomba, tuma luga Baki den Bario na San Nicolas. Esaki ta duna un oportunidad na cada bario pa tira nan sushi afo sin ningun costo y ta concientisa e comunidad pa mantene nos isla limpi. Nos di Telenoticia tabatin e oportunidad di entrevista Prome Minister di Aruba, Sr. Mike Eman, conhuntamente cu Michael Gomez, di City Inspector, parlamentario Otami Tomasia y Tony Herman, cu ta elabora mas riba e campaña aki, como tambe kico e gobierno ta haciendo tur diahuebs den diferente bario. Nos a mira cu e necesidad grandi di esey cu a dump hopi di esnan cu tin tradicion pa den fin di siman asina cura limpi, no tin luga pa hiba e sushi, no tin placa pa paga pa hiba na unda awor e sitio caminda cu tin cu hiba e sushi, y esey ta asina cu sushi ta acumula na cas, den barionan, y ta algo un poco penoso, doloroso, pero mi ta kere cu si nos por akumulá e kantidat di biahanan ku nos ta ofresé e servisio aki i lokual ku a kuminsá siman pasá tur djaweps den un bario tambe nos ta bai ku baki tambe nos ta habri oportunidat pa nos siudadanonan por deponé nan sushi sin ku e tin kostonan pa nan. Esei ta algu hopi nesesario, pueblo no tin e plaka pa paga pa hiba baki etcetera. Dus ta importante pa nos ofresé e oportunidat aki i awe nos ta akinan na San Nicolas. I banda di esei tur djaweps lo mi mes ta den un bario i lo mi wòrdu akompañá pa Selimar DOW pa yuda tambe nos hendenan, foral hendenan grandi tin biaha tin un frigider, un stof patras den kurá, pa nan e ta difísil pa deshasí di esaki. Ke men esnan ku ta kana ku mi den e barionan lo yuda nos konsiudadanonan di biaha ku tipo di sushedatnan pisá asina ku pa e famia ta hopi difísil i tin bes tambe e echo ku dump ta será i Ecotech den wikènt tambe ta será ku hustamente ta e tradishon di famianan pa den wikènt hiba sushi, tambe tin su efekto apart di e kostonan envolví. Ke men nos tin hopi ko'i drecha, pero p'esei nos ta ei. El a kuminsá kaba for di mainta tremá for di sinkor, eigenlijk for di for di dos dia anterior kaba DOW a kuminsá sera lugá, aparte di DOW nan a sera lugá, a pone entrada, a pone salida, awe mainta trempa a koordiná tur e bakinan na unda ku nan mester ta. E inspecteurnan cada una na luga y pa e entrada por a cuminsa. Mi ta ta aki prome pa banda di cinco ora y mei caba y bera pa banda di cinco ora y mainta caba, e rij ta ta largo inderdaad. Y e basta largo. Awor ki nan ta basta druk dus mi ta kere pa pa e resto di dia tambe ta bay ta basta ta bay tin ta bay tin hopi hende. Mane cu nan drenta ke me ora e inspecteur ta ripara ki tipo di sushi nan tin, nan ta wordo manda na e baki concerni. Si ta pa bisa baki si ta palo nan tin y nan ta manda e nan y tin auto ta bin cu nan cuando bisa cu diferente sushi ke ora cu nan caba di baha e palonan aki nan ta pasa be nan pa esun di hero pa e otro pa taira asina ta sigui te ora cu nan ta bolbe sali atrobe. E idea ta cu por ehempel ora rond di bo ta limpi e ta duna bo e sentimiento berdad di un bida digno cu rond di bo bario ta limpi bo ta haya gana di sali interac ku otro personanan di bo bario i esei ta e idea ku nos ke krea. Nos ke trese e ambiente bunita bek, un ambiente ameno bek den e barionan i saki ta e push ku e barionan mester pasobra ora bo tin un un sushi tur kaminda bo ta laga hende sinti inesperá no, desesperá i esei no ta e sintimento nos kier. Ke men di konhuntamente nos tin ku sigui traha pa hasi nos isla mas limpi ku ta posibel. Nos ta bai ta den diferente bario ku e akshon di limpiesanan aki, p'esei nos ta bezig pa sigui informá e pueblo di Aruba debidamente pa no huntu nos por. Nos ta biba di e pais aki, ta e tarea di kada un di nos pa mantené nos isla limpi. Huntu nos por. Nos ta gradisí bosonan un bia mas. Hopi danki pa pa e interview kinan. Nos ta apresiá masha hopi mes pa nos por sigui informá nos pueblo debidamente Locual cu ta recarda e limpieza di nos pais. Hopi danki. Ayera pa prome biaha tuma lugar e Open Monumentendag na San Nicolas. Na e ocasion aki, Prome Minister di Aruba Mike Eman a haci apertura di e dia na Watertoren di San Nicolas, caminda publico por a bishita diferente monumento den e area y ser a conoci un tiki mas cu e historia. Un dia danki pa presencia directiva di Monumentenfonds. Bunita dia cu bosnan ta organisa awe. Pa mi ta un honor pa ta por ta para aki. Un honor tambe pa por para tande un icono di nos cultura y di nos musica. Un fuerte aplauso pa Maybelline Arends Cruz. Amigonan, no por tin un mihor lugar pa nos por inicia e dia di apertura di Open Monumentendag tur la pia di e watertoren aki. Un monumento riba su mes, pero banda di ta un monumento riba su mes, e ta konta tambe e historia di tur e otro monumentonan ku ta duna bida na Aruba i Aruba futuro. Pasobra for di Aruba su reflekshon ariba futuro, nos ta buska e forsa den nos herensia, den nos historia, den esfuersonan di nos kustodanonan. I Watertoren ta e toren for di kual a perkurá pa awa por yega Tur hogar di Kmetola awa ta pinta. Ayera tabatin e oportunidat pa kompartí ku famia Vos riba historia di e forno aki di diesocho 91 serka para di nos kapital. Famianan a bini huntu den e siudat aki tur parti mundu. Den nan ba mi serka mi mesun mama a emigrá for di Surinam bin Aruba i a biba aki na San Nicolas kaminda lo wòrdu risibí dor di un pueblo ku tabata un pueblo tambe den búskeda di un futuro ariba e pida baranka aki. Esei ke men den e suelonan aki tin e semianan pa uni un pueblo. Den e suelonan aki tin e ingredientenan pa nos por haña inspirashon di kiko nos por nifiká pa futuro. E historia di e kas ta un bos pa kos e storia di unda for di e forno tabata sali pan pa sentenares di famia, tabata sali bolo pa selebrashonnan na Aruba, tabata sali for di mannan di señora talentoso kushina ku tabata sirbi entre un pais. P'esei, amigonan, laga nos selebrá e dia aki awe ku rekuerdonan bunita di esnan ku a bai nos dilanti, ku nos saka for di kada un edifisio aki tambe i inspirashon pa nos tareanan pa futuro pa huntu ku sirbi e bon komun di nos pais i di nos pueblo. Ban brasa e dia aki, dia apertura pa lugar ta trata ku Metro Arequipa. I nos brasa esei tambe nos herensia i den mes momento tambe brasa e responsabilidat ku nos tin pa sirbi kada siudadano den e barak aki, manera esnan ku a traha e edifisionan aki i ku a perkurá pa pasa nan di generashon pa generashon. Bunita dia pa nos selebrá, brasa otro i stima e pais aki mas ku nunka. Otro tema cu ta di importancia pa Minister Wever ta e parti di e suma cu banco ta cobra na momento di haci un transaccion. E mandatario ta splica cu el a papia cu Banco Central riba e caso specifico aki y ta trahando riba un solucion. Ya, mi a bira ora ki minister tambe enkargá ku e betalingsverkeer, ku mi no tabata den tempu di minister di ekonomia so. I ora mi a bira minister di di finansas mi a informá Banko Sentral ku mi mi ta kere ku nos mester bai over na e e plataforma nashonal di pago, kaminda ku nos mes tin den kontrol kiko ta e e chargesnan ku ta wòrdu kobrá riba riba transakshonnan ku ta puramente netamente lokal. I esei ta un un pone un petishon slash instrukshon ku a wòrdu duná na Banko Sentral pa prepará esaki. Dus e ta mi ta den espera di di ya di nan nan sema nan plan van aanpak kon pa realisá esaki. Pero e ta un prioridat di nos di nos gobièrnu i e ta a komuniká esaki kaba ku Banko Sentral i e ta algu ku ta den ku ta den ya den proseso. No a kuminsá ainda pero E e petishon a wòrdu hasí na Banko Sentral i ya tin hopi voorwerk hasí kaba, dus mi ta spera ku dentro di di poko nos por nos por trese un poko mas klaridat riba e tópiko aki. Ora nos bolbe televidente, The Casino at Sint Regis Aruba tin un kampaña pa ku e komunidat di Aruba. Tambe lider di frakshon di PPA a reuní ku gremionan komersial di Aruba pa dialogá riba e Rijkswet. Nos ta bèk mesora, keda ku nos. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away Say Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Aruba su casino di mas nobo, esta The Casino at Sint Regis Aruba, tin un campaña caminda e comunidad di Aruba tin e oportunidad di ca ganador di e prome premio cu ta un total di treshen mil dollar. Nos di Telenoticia tabata tin e oportunidad di entrevista e Casino Marketing Manager Joana Maya caminda ta elabora mas riba e campaña special aki. Manera tur hende sa, na luna di mart nos a lansa un tremendo campaña, e 400,000 dollars cash giveaway. Anto siman, un par di siman pasa nos a anuncia cu e casino opening hours nan a cambia. Dus nos kier, nos awor nos ta habri tres ora di atardi. Anto nos kier a bin cu algo, un un campaña, nos kier a bin cu un promocion, echt algo pa pa tur nos clientenan, nos bishitantenan. Anto nos di kico lo ta great? Anto nos di bo sa, aunke nos a duna 130 mil dollar caba, Nos a disidí di ku nos ta bai reset e kampaña. Esei ke men ku aunke nos a duna 130 mil, awor ke nos ta reset, anto nos ta start bek na 400 mil dòler ku ta bai ta den premionan cash. E kampaña aki ta kuminsá dia un di yüni, anto e ta bai te ku dia 26 di desèmber, unda dos felis ganador, un di nan ta bai gana 100 mil dòler cash, anto un e otro ganador ta bai gana 300 mil dòler cash. Pa partisipá ta hopi fásil. Úniko kos ku bo mester hasi ta bin ku un ID válido, anto enrol pa un players card na nos VIP desk, ku ta kompletamente grátis. Asina ku bo tin e karchi aki, bo por kuminsá hunga slot machines. Ora bo ta hunga slot machines, ku kada 80 punto bo ta risibí un ticket. I si bo ta un hungadó di weganan di mesa, ku kada 40 dòler den theoretical win, tambe bo ta gana un ticket. Pero si bo ta un hende ku ta bisa wak, tòg mi no ta bai kasino asina hopi, nos tin algo speshal tambe, ku kada chèk di 150 dòler na nos restaurantnan ku ta Akira Bak, Eskama, Nuba i The St. Regis Bar, tambe bo ta risibí un ticket di rifa kompletamente grátis. The most exciting thing about our casino is that we have some really exciting promotions coming up and we're launching our $400,000 campaign with June 1st. There's a raffle being held on December 26th with two grand prizes. The first prize winner will get $300,000 in cash and the second prize winner get $100,000 in cash. And it's an honor to be here with all of you and to bring the St. Regis customer service to the island of Aruba and to provide the excellent service that the brand is known for in our casino here. I would love to see the local community participate in this exciting campaign. This campaign is for everyone that lives on island, that everyone that visits the island, but I really wanted to invite our local community. Lider di fraccion di PPA Otmar Oduber a reuni cu gremionan comercial di Aruba pa dialoga riba e Rijkswet, mirando cu Parlamento no ta atendiendo nada riba loke ta trata e topico aki. Pa sorpresa di tanto fraccion di PPA y gremionan, no tin ningun transparencia di gobierno cu e gremionan, pero tampoco cu Parlamento. Esaki, segun lider di fraccion di PPA, ta mustra con gobierno ta traha tras di cortina sin cu ta duna cuenta na e organo di mas halto di Aruba, cu ta Parlamento di Aruba. Pa nan tabata práktikamente imposibel pa kere ku Parlamento di Aruba no sa e kontenido di loke ta wòrdu diskutí, di un Rijkswet ku tin un konsekuensia asina grandi di miyones di florin, pero tambe di desishonnan polítiko ku tin ku wòrdu tumá. I nos mester a mustra nan riba e echo ku esaki ta kostumber práktikamente den Parlamento. Nos mes tin komo frakshon shen i binti kuatro dia pasá segun mi nos a pidi un reunion ku den 30 dia mester wòrdu yamá. E bo ta wak e défisit parlamentario ku tin kaminda ku ni nos demokrasia no ta wòrdu respetá. Un reunion públiko pa gobièrnu bin splika parlamento kiko ta sosodiendo. Nos a subi di un porsentahe di 5.4 pa 6.9 di interes ku ta 10 mion florin èkstra ku pais Aruba tin ku paga pasobra no tin un desishon ariba Rijkswet. Tin diskushonnan andando ku Hulanda. Nos sa ku na sèptèmber, òktober ta papia, segun loke minister Geoffrey Wever mes a trese dilanti, kier firma e Rijkswet aki komo un fet komplit. I sinembargo Parlamento di Aruba no sa nada di loke ta kontenido. Gremionan awe nos a papia ku nan no sa nada di e kontenido ni e konsekuensianan di esaki. I hopi duidelijk bo por mira ku tin un falta di komunikashon total di parti gobièrnu ariba e materia aki. Nos a mustra riba e echo ku wak pa gobièrnu por ta e desishon por ta fásil, bo ta bisa tende mi ta teken bij de kruisje, mi ta haya 160 mion florin adishonal pasobra mi ta haya un interes mas abou, pero na final di dia bo ta kita un dje pilarnan prinsipal di Parlamento di Aruba i p'esei nos ta lamentá ku e reunion públiko no a wòrdu yamá pasobra te awe bo no ta tende otro frakshonnan papia riba nan posishon pa loke ta trata Rijkswet. Boso komo prensa puntra awe kiko frakshon di mep ta para p'e, ki frakshon di avp ta para p'e, Of fraccion di futuro bo no sa, pasobra no ta tin un reunion, nan ta bisa no, gobierno ta bezig, nos tin cu wata. Y y pa nos esaki ta inaceptabel, nos tin varios proposicion y manera nos a bisa e proposicionnan cu nos tin ta cu den nos leynan local aki ta caminda cu nos mester regla con e control aki tin cu bay tuma lugar y no cu na Hulanda ta bay dicidi cierto momento con bo ta sali for dje Rijkswet of ki ora, bou cua condicion bo por cambia Normanan ku ta wòrdu poni bunita awe den leinan lokal, den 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 nos wetgeving lokal, pero bo tin ku bai Den Haag pa nan disidí ki ora bo ta sali òf kon bo ta kambi'el, siendo ku tin instrumentonan lokal. Di otro banda, e gremionan ku a reuní ku lider di frakshon di PPA, Otmar Oduber, kaminda determiná ku en bèrdat ta lamentá ku e órgano mas haltu di pais Aruba no a haña e kontenido di Rijkswet pa mira. E grupo di gremio ta pensa ku esaki ta un falta di rèspèt ku gobièrnu ta duna na Parlamento di Aruba. E punto kardinal mi ta kere ku nos tur por agri ku nele awe ku nos ta haña sa ku Parlamento no a ni wak e leinan aki. Pa nos e ta un sorpresa, kasi mi ke bisa nos no por ni komprondé ku Parlamento unda ku den den boka di pueblo i den gobièrnu semper bo ta bisa ta e organo mas haltu ku nos tin na un pais Aruba, anto e organo mas haltu na e pais, ku nos tur ta agri kuné supuestamente, no por ni wak un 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 topiko ku ta asina grandi ku ta un Rijkswet ku nos ta diskutí ku Hulanda, ku nos mesun parlamentario no por wak. Ta algu ku nos a wak den pasado ku nos a papia riba dje ku LNG nos a firma un kop e pais Aruba 20 aña ku parlamento ta agri ku un kop ku nan no ni wak. Awe, sorpresa di nos, nos ta haña sa ku Parlamento no a ni wak e documento aki ku nos ta diskutiendo riba dje ku ta algu pa ful Aruba. Ke men esei pa ami i pa nos ta algu preokupante ku ku ami sa pakiko nos tin un Parlamento mes si Parlamento no por ni wak e documentonan ku tin ta negoshando pa un pais Aruba. Esei pa nos ta algu preokupante. Bon, e petishon ta duidelijk. Mi ke men si Parlamento mes no por wak e, obviously e gremionan sigur no ta bai yega na wak e. Pero ta tristo si ku e organo mas grandi, mas halto di un pais no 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 por wak e kon aki. Esei pa nos ta un preokupashon hopi grandi. No wak e documento atrobe si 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 nos no por hasi pregunta si nos no wak e, pero magina bo ku Parlamento no por wak e. Mi ke mensé ta algu hopi preokupante tòg den un gobièrnu. Nos ta hasi duidelik un petishon. Mi ta haña ku no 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 riba e Rijkswet, sino riba tur lei ku un minister pasa, Parlamento mester por haña esaki, p'esei nan ta e pa kontrolá. Si no, ami ta kere nos tin manda Parlamento kas, pasobra pakiko nos ta paga nan si nan por kontrolá nada tòg, hende tin un funshon. Awendia den vários áreanan residensial por mira outonan bieu pará banda di kuranan di kas. Esaki ta birando un problema y Bureau City Inspector ta na altura di esaki y ta trahando riba un solucion rapido pa kita e auto bieunan for di riba caya. E caso aki berdad ta alarmante na varios den caya full rond di Aruba manera aki mes bo ta mira un auto para aki nan cu e ta mita ariba tereno di gobierno mita den den tereno di cas seguramente tereno propiedad cual eigenlijk no mag cual cu seguramente den futuro ta bay bira un dom. Esaki tambe ta un yamado pa pueblo pa por fabor si boso tin autonan bieu bani caminda kita nan si e ta ariba boso tereno purba di deshaci di nan anos di bureau state inspector Nos ta kita solamente autonan wrak, manera ta bisa autonan wacharaka. Dus si boso no tin, si boso no, si boso tin autonan asina aki ku boso ke deshasí di djele, boso por yama libremente, nos ta laga kita esakinan. Pero loke, tur loke ta auto pará ariba kaminda, ariba tereno di gobièrnu, ariba trotuar, esei ta, esei ta bai direktamente pa KPA, pasobra nos no tin bevoegheden pa kita auto. Anos ta kita auto solamente den e kaso aki si e doño firma un afstandverklaring. Dus e ora ei kualke hende ku tin auto ariba tereno dilanti nan kas òf den nan kurá mes, ariba nan den nan kunuku, si nan no tin nada di hasi ku nel, nan no kere mas, Nos ta kita nan, pero si nan firma afstandverklaring. I si nan yama pidi boso tambe? Si nan yama nos, klaro ku si. Nos ta yuda den e kaso aki. I ainda bos ta yando petishon riba e tema aki? Bo sa kiko, pa pa ta honesto ku bo, ku no. E ta baha De, si, pa, si, si, si bo por bisa pa, pa yanüari pa awoki, ku te na unda ku mi por kòrda ku no tin niun kaso ku a drenta ku pa kita outo bieu. Kasonan si ku ta mèldenan ku ta drenta ta mèlde ku ta bisa ku outonan ta para riba trotuar, ku ta stroba kaminda, si nos ta haya kasi tur dia. Pero esey una bes cu nos a yele, mi colega ta manda nan directamente pa KPA. Dus esey ta cay directamente ora pa KPA handle. Pasobra ta polis tin cu handle e casonan aki ariba te loke ta auto ariba tereno di gobierno, ariba trotuar, autonan cu ta belemmer trafico, cu tur esakinan ta polis. Mas aki rato, den fin di siman Bikers Aruba ta join pa yuda pa kolekta pa Koningin Wilhelmina Fonds. Tambe a korona pa prome bia Reina Kultural di Sentro di Bario Santa Cruz. Keda ku nos, nos ta e bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Uy. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, kruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Un otro evento ku a tuma lugar den fin di siman ta e Open Dag di e proyekto Food Forest, kaminda públiko por mira diferente plantashon di fruta i berdura. Mester remarká ku esaki ta di tres aña ku ta realisá e proyekto aki ku e meta pa mustra esnan presente ku na Aruba por usa espasionan chikito pa. antisipá ku ta duna fruto na un kosecha amplio i variá. Awe nos t'ei durante un open dag unda ku esaki ta e promé hardin ku nos a hasi. Awe òf na aprel e hardin a kumpli tres aña bieu. E mitar di e hardin ta tres aña anto e otro mitar ta dos aña. Akinan unda nos por mira ku e eigenlijk e ta posibel unda ku nos por planta hopi mata serka di otro i pa tin diferente kosecha. Dus en bes di bai sinta warda mango òf un koko pa krese, den un tipo di hardin asina aki bo ta kosechá diferente kosnan na diferente momento, bèrdura, fruta, unda akinan nan ya nan a kosechá bakoba, nan a kosechá patia, mango, makapruim. Anto pa mustra ku eigenlijk esaki ta algo ku ta posibel aki na Aruba. Pasobra hopi hende ta pensa, no, Aruba ta muchu seko, nos no por planta hopi mata riba otro, pero aki nan ta juist e voorbeeld máksimo unda ku nos por mira ku si esaki ta algo posibel anto den un lokal un espasio hopi chikitu. Anto mas ku klaro, komo ku esaki ta parti di un ekosistema nos no por laga e animalitosnan afó, dus tambe lo boso mira un kriadera di galiña, pato, di e quailsnan komo parti di ful e sistema natural. Ariba diferente fecha unda nan e pueblo por bini yuda komo voluntario, anto kinanan tambe nos ta siña nan over di Syntropic Agroforestry, esaki ta pasa na Djesun Skol, Basisschool. Pero normalmente tur aña na e lokalidat aki lo nos mantene un open dag. Den fin di siman, Bikers Aruba a join pa yuda pa kolektá pa Koningin Wilhelmina Fonds. E grupo a para na diferente rotondanan riba nos isla i asina i tur por a kontribuí na e fundashon pa por sigui prevení i kombatí kanser. Presidente di KWF Heidi Henriquez ta reiterá ku mester kumpli ku vários nesesidat di famia ku tin ku pasa den duru ku un ser kerí ku tin kanser. Hopi tempo caba Bikers San Sam ta do mei cu e bunita accion aki. Pa dos aña awor aki nos ta haciendo un colectie dag completamente pa bikers y asina nos ta organisa un dia y tur aña nos ta purba haciel un tiki mas otro pa E bira mas entusiasmá pa otro aña nan keda bin ku mesun gana ku nan ta bin tur aña. Kada grupo di bikers a duna nan miembronan, dus nan voluntarionan, kantidat. Anto ora ei nos a sparti nan over di e rotondanan mas bishitá pasobra ku ora nos we nos aim, nos doel ta pa nos kolektá lo mas hopi posibel ariba e dia aki. Dus ta tur rotondanan ku ta bon bishitá, rotonda di Santa Cruz, Tanki Flip, Tanki Leendert, Ponton i Meda Kleuterschool ta lugarnan ku semper tin hopi tráfiko, dus einan nos ta pone nan para. E luna di aprel ku mei ta luna ku nos ta kolekta riba kaya. Ta un poko slow si den e simannan pasobra ta tin hopi otro aktividat, ta tin risibimentu, ta tin moederdag den luna di mei. Comunidad di Aruba, si boso ta wak nan riba caya, paso nan ta bezig ta colecta pa Kankerfonds. Yuda awe pa mañan nos no sa ken ta den necesidad cu nos por yuda bek. E cancer no ta, e cantidad no ta bahando, pero e ta subi dia pa dia. Den tur cas mi ta kere famianan ta ta bezig ta wak un of otro miembro di famia ta hayando kanser. Kiko e nesesidatnan ta? Nesesidatnan ta, por ehèmpel, ora ku un famia, un mama ta haya un bòrstkanker, Wilhelmina Kankerfonds t'ei pa yuda, den e sentido ku despues di nan operashon nos ta yuda bo tambe ku un protese. Den e fase di terminal Nos ta yuda pa na kas, pa bo tin un verpleegster profeshonal pa yuda bo atendé bo ful na bo terminal. Tambe di vervoer, hendenan ku no tin vervoer pa bai nan tratamentunan na onkologi, na radioterapi, nos ta yuda bo. Asina ta yama nos, ser miembro di nos i nos ta yuda bo den tur nesesidat ora bo ta den e enfermedat aki. Durante e entrevista Randall Cruz di Sagicor a comenta di ta contento cu e resultado cu a ricibi durante fundraising y asina yuda conclui e proyecto di yuda y drecha na scol. Ademas el a agrega cu Sagicor tambe tin su compromiso pa yuda colabora cu proyectonan di responsabilidad corporativo. Randall Cruz ta elabora mas. Ta masha contento cu e apoyo cu nos a haya. E benta di ticketnan ta bayendo bon y nos a yama varios empresario, comerciante pa nan kumpra tickets pa nan empleadonan i esei ta bai hopi bon tambe. Nos ta masha kontentu ku e sosten ku nos a haya. Nos a konkluí un proyekto di drecha e skol aki pa kosnan ku e mester. Nos kier yuda ku e dak, nos kier yuda ku e bañonan, nos kier yuda ku e speelplaats. E speelplaats tin un asfalt basta gròf manera hopi skol na Aruba i ora e muchanan kita kai hungando e ta e ta e ta grave pa nan pia, bo sa nan ta raska, bo sa sangra i esei nos kier yuda kuné. I asina nos a keda konektá ku nan. Nos kier ègt hasi esaki pa yuda nan pa e muchanan tin un mihó skol ku nan ta orguyoso di dje. I pa loke ta Sagicor su su kompromiso den vários hurisdikshon, nos tin vários paisnan unda ku nos ta kolaborá ku proyekto di Corporate Social Responsibility, responsabilidat korporativo, i nos kada uno ta eskohé un proyekto pa yuda durante aña. Biaha ta esaki. Resientemente na Cas di Cultura a tuma lugar e anochi final di Miss Turismo Mundial 2025. A conta cu participacion di candidatonan procedente di otro paisnan manera Spania, Paraguay, Mexico, El Salvador, Republica Dominicana, Merca y Aruba. A competi den cinco diferente categoria manera Teen Petit, Miss Petit, Miss Teen Turismo, Miss Turismo Mundial, Mrs. Turismo. Kandidatanan a eksperensiá un siman riba nos isla yená ku eventonan inkluyendo entrevista ku huradonan, preeliminashon di trahenan kultural i karnavalesko. Aruba a konkistá dos título máksimo. Keila Villasmil, Miss Turismo Mundial Aruba, a keda koroná komo Miss Turismo Mundial 2025 i Brianna Arrindell a konkistá e título di Miss Teen Turismo 2025. Tambe durante fin di siman a korona pa promé biaha Reina Kultural di Sentro di Bario Santa Cruz. Segun Niveira Maduro, representante di Sentro di Bario Santa Cruz, a komentá ku e ganadó lo representá Santa Cruz na ougùstùs na Sentro di Bario Brazil. Ademas, Lelian Koolman Besselink di Fundashon Pro Kultura Arubano a informá ku Fundashon Pro Kultura Arubano a kaba di kumpli 25 aña di eksistensia. Nos ta kinan hunto cu nos grandinan di Grupo Alegria di Centro di Barrio Santa Cruz pa dos cos, un nos ta bin sali cu nan y di dos nos ta bin corona nos reina, nos prome reina cultural di Centro di Barrio Santa Cruz cu lo bay representa nos den augustus na Centro di Barrio Brasil. Parada cultural tambe Grupo Kibrahacha lo join nos, pues nos ta bay ta tres grupo den un solo grupo hunto cu nos reina di mes cu ta representa nos cu ta Julianne Schwengel. Fundacion a caba di cumpli 25 aña di existencia. Dus den tur loke ta cultura nos ta participa, nos ta dum'e, nos ta esaki esaya. Awenochi ta un gran placer pa nos di por a corona nos dos reinanan di fundacion aki na Djispi. Ya ku aki nos tin e sentro di nos grandinan i dor ku nos tin un grupo tambe di alegria ku ta hende grandi zestig plussers i mi ta hopi den e aktividat di hende grandi ki luga mas bunita pa bin selebr'é awe aki nan bunita koronashon di awenochi. E televidente aki rato atleta Ariana Cruz ku tremendo presentashon Kampeonato Panamericano Gimnasia Ritmica 2025 na Asuncion, Paraguay. I den internashonal outoridatnan di Colorado informá ku a kapturá un persona ku a kometé un atake antisemiétiko i a kima vários persona ku kandela. Ban bek den kaya ta inicia djabièrna seis. Bin disfruta di ambiente mas completo den nos Kaya Grandi. For di Plaza Daniel Leo cu diferente DJ y Ataniro. Plaza La Linda cu Shine Music y Tsunami. Plaza Pro Fashion, Kids Corner, Dino Jump musica di mucha, cotton candy y popcorn pa tur hende. Sigui riba e Plaza Nicky Abibe, Banda Chai, ambiente di Chubato Beer World. Riba Plaza Djispi, ambiente di tur fin di siman pa nos grandinan y ademas caha di orgel, presentacion tipico y cultural riba Plaza dilanti Djispi's. Riba Plaza Comercio bin mira nos artesania local y e banda musical cu lo anima e ambiente. Djabierna seis di juni, Ban Bek den Caya ta inicia! Nos ta topa! Bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba. No perde! Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente atleta Ariana Cruz a biaha pa Paraguay caminda participa den e Campeonato Panamericano Gimnasia Ritmica 2025. Djaluna mainta nos di Telenoticia tabata presente na yegada di atleta caminda den un entrevista ta elaborá riba su presentashon na Asunción, Paraguay. Mi a bai dos luna Chile, mi ta ta mi so y mi ta ta training casi dies ora pa dia. Anto e e doel ta ta pa mi bai e competencia aki hopi sigur di mi mes y di mi aparatonan y di mi competencia. Anto mi a sinti asina, mi a sinti hopi sigur di mi mes, anto esei ta ta algo cu mi ta ta falta hopi, anto. Kon el a yuda mi hopi den e kompetensia, mi ta hopi mas rustig, en kambio ku tin mi ta bai kompetí anto mi no ta sinti mi ful ful kla, pero el a ègt yuda mi pa sali un tiki di mi omgeving anto prepará na otro kaminda, dus it really help mi na e kompetensia mes. Ainda manera mi no a process e ful, pasobra manera mi ta sa ku e ta un possibility ku mi partisipashon mi por klasifiká pa e mundial. Pero ainda mi ta manera mi ta manera taking it in. E preparacion ainda no sa sa specific con e ta bay ta, pero I'm just very excited pa wak kico ta bay pasa y si. Kier a duna un danki un y tur cu a duna un man pa yuda bo pa e training na Chile y sigur pa a resalta den e competencia aki di Pan Americano. Si, tin manera hopi hende cu mi mester duna danki, manera e ta manera crazy pa den e moment mi manera cuadra riba tur hende, pero tin Asina hopi hende tras di cu mi por a logra esaki, diferente coachnan, fisionan, there's like a lot of people, mi club Perla cu nan ta haci tuco pa mi, and mi coaches Adriana cu Melissa, cu mi coach di Chile tambe, Braulio, mi ta echt hopi hopi grateful, anto mi no lo por a logra esaki sin nan, anto not only pa prome bia nos biendo mundial pero nos biendo CSC den rhythmic gymnastics so I'm like hopi excited ainda mi ta pone processing everything so mi ta just hopi grateful. Denzel Dirks y Zen Thijssen ta titula campeon invicto na Caribisch Nederland MU 16 na Tilburg, Hulanda, ganando High Five MU 16 cu e score di 51 43. Despues di shete wega intensivo e team Caribisch Nederland formá dor di hungadornan di Aruba, Kòrsou i Hulanda ta logra e título máksimo den e di terser edishon di 13 Youth Cup High Five Basketball Tournament na Hulanda. Awe tawata e final di e 013 High Five Toernooi. Ku a tuma lugar for di djabièrnè kaba. Nos ta hopi, hopi kontento pa anunsiá ku nos hungadornan Denzel Dirks i Zen Thijssen a hasi un papel masha, masha tremendo mes ki nan na Tilburg. Nan tabata parti di e tim di Caribisch Nederland ku awe a wòrdu deklará kampion den e divishon di U16. Nos ta sumamente orguyoso di nan, nos ta sumamente kontentu pa nos deportistanan Rubiano. Nan tin ful un siman ainda pa bai, nan tin skolnan pa bishita, nan tin turnoy ainda pa hunga i nan tin trainingnan intensivo pa sigui. Dus sumamente kontento, nos ta orguyoso di nan. Atrobe nan ta habiendo kaminda pa futuro hungadornan tambe pa bin Hulanda pa ta parti di e Talentenweek. Di parti di nos di Aruba Basketball Bond nos kier a desea nan tur klase di éksito ainda. Pabien, well deserved, tremendo wega, kampionnan invicto tambe mi tin ku pone. Dus ainda nos ta aki nanan i e training ta sigui. E I den nos segmento internashonal outoridatnan di Colorado a informá ku a kapturá un persona ku a kometé un atake antisemiétiko i a kima vários persona ku kandela. Por lo ménos ocho persona keda heridá. Segun FBI, ora e sospechoso tabata atakando diferente persona e tabata grita Free Palestine. I Paris Saint-Germain a gana nan promé Champions League. E club frances a gana e copa den un wega cu a caba cinco cero contra di Inter Milan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. With Tom Cruise watching on, what at times has seemed mission impossible for PSG has become mission complete. 14 years in the making, the unashamed, much publicised aim since day one when Qatar Sports Investments, QSI, took over as owners at PSG. It's seen the likes of David Beckham, Zlatan Ibrahimovic, Carlo Ancelotti, Thomas Tuchel, and of course Messi, Neymar, and Kylian Mbappe all come and go. But with Luis Enrique's arrival, a change in ethos and mentality absolutely summed up by the banner unfurled by the PSG fans ahead of kickoff, translating as together we are invincible. Unit from the word go, playing the creative, exciting football to which we've become accustomed, roared on by an incredible wall of fans, and the midfield magicians of Vitinha and Khvicha Kvaratskhelia running the show. Achraf Hakimi's opening goal after 12 minutes almost seemed too easy, the Moroccan looking embarrassed to have scored such an important goal against his former club. And from there, they couldn't be stopped. A five-star performance, a deserved double for 19-year-old, yep, 19-year-old Desiree Doué after a season that has very much seen him announce himself to the world. He wasn't even a regular starter for his former club uh, a season ago. Number four came from Kvaratskhelia and a record-breaking fifth for 18-year-old Seni Mayulu. It is clear that this is a targeted act of violence and the FBI is investigating this as an act of terrorism. Just before 1:30 on Sunday afternoon, calls came in to Boulder police saying there was a man with a weapon and people were being set on fire. In total, there are 6 victims. 2 of them were taken to a burn unit in Aurora, one of them with very serious injuries. Witnesses are reporting that the subject used a makeshift flamethrower and threw an incendiary device into the crowd. The attack happened at a regularly scheduled weekly event called Run for Their Lives. I have done it, and so I understand what it is. And people have been saying it's a protest or it's this and that, and it's really not. It's a very peaceful walk to bring awareness to the hostages that are still not home. The suspect was heard to yell, Free Palestine, during the attack. The suspect, who's now in custody, is 45 year old Mohammed Solomon. People want to know who got hurt, who did this. Uh, is there some other problem? Is there, are, is there something else that might happen? And so everybody's on edge. While Boulder waits on answers. Any attempt to divide us through fear or harm has no place in Boulder, in Colorado, or anywhere in our nation. There's no denying it's a place that knows how to come together. All I know is Boulder has recovered before uh, from, from uh, acts of violence, and we will again recover. I Ivo, promé ku nos hasi siere di Telenotisia, mester menshoná si ku awe mainta nos tata aya mes den Kaya Grandi kaminda na Plaza Daniel Leo a anunsiá ku djabièrnè awo tin lokual ta trata Ban Kaya Bèk. Riba pantaya bo por mira esaki tambe den background. Kaminda Gobièrnu di Aruba ta invitá e pueblo di Aruba djabièrnè awo di seis or pa dies or di anochi aya mes den kaya prinsipal Plaza Daniel Leo te Chispi. Esaki ta bai ta e evento. Sí, tin banda na manera Tsunami, ata Niro, tur ta bai ta presente den Kaya Grandi djabièrnè awor. Esaki ta un insentiva di gobièrnu pa trese e pueblo den Kaya Grandi bèk. Men djabièrnè awor bo tin un sita pa bai disfrutá, kana shòp, disfrutá di músika, kome bon kuminda i asina pasa un rato den famia. Esnan ku ta gusta e ambiente di Djispi, no lubidá ku na Djispi tambe ta bai tin e ambiente aki di semper, ta bai tin NBO, Shine Music, dus ta hopi banda musikal, un ambiente total Djabièrnè awor. Dus, kòrda ta di tata no ta chapi esei nan so tin ku kumpra pa nos, por kumpra paña tambe. Kumpra paña? Si, algu tambe den kaya pa nos, no? Ok, of biahe. Biahe tambe. Biahe tambe ta bon. Tambe tin. No, pasa den kaya. Djabièrnè ta, bo ta invitá tin un kantidat di banda musikal i tambe e idea ta pa trese e pueblo di Aruba bèk den kaya. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia Avenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.